strategic approach in terms of organization is to deepen unity and cohesion of the African National Congress in the province. Bobume borhulumente kwiphondo laKwaZulu-Natal omnye wemiba i-NWC ye-ANC ebithetha ngayo kwintlanganiso yayo ne-PEC yeliqela KwaZulu-Natal. Bothukile abahlali belokishi yaseFort Gale eMthatha emva kokubhaqwa komzimba womntu ufakwe kwiplastiki washiywa kumgqomo wenkunkuma. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwithina nguvimba wangokuhlwanje. Izinga lolawulo kwiphondo laKwaZulu-Natal inkqubo yokwanjiswa kwenkonzo norhulumente bobambiswano ngolawulo ibeyimibe phambili kwintlanganiso ebiphakathi kwekomiti kazwelonke ANC kunye nesigqeba se-ANC kweliphondo. Usosibajikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula uthi kufuneka kuthathwa amanyathelo angqingqwa ukusombulula ingxaki zeliphondo okukuzana njengoko lo mbutho ulawulayo ujongene nengxaki yokuphulukana nevoti kweliphondo. Umhlangano somqoka uzodingida ngekusasa lobuholi be-ANC kwisifundazwe KwaZulu-Natal nokuyiso esikhulu kuzwelonke. National Working Committee ye-ANC ixoxisana nobuholi besifundazwe mayelana nezinselelo zokubusa kanye nobuholi esifundazweni. Nobhala jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula uthi uma kunesidingo sokuthi kungenelele ubuholi bukazwelonke angeke bungabaze ukuthatha lesi sinqumo. Our strategic approach in terms of organization is to deepen unity and cohesion of the African National Congress in the province, overcome any hangover of factionalism in the province, overcome wranglings and petty squabbles in the organization. Mbalula uthi okunye kuvelile ezingxoxweni zabo inkinga yokuncishisa konga kwakagesi, isimo singagcwalisi semgwaqo kanye nokwentuleka kwamanzi kwezinye izingxenye zesifundazwe. The issues highlighted is electricity in general, load shedding in particular, where you have a situation in most of these municipalities that transformers have been stolen and the infrastructure is being attacked by criminal element, and that affect electricity flow from the grid in service of different communities. These are the challenges that are facing us. Where there are potholes must be closed. Kusenjalo umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubehole umkhankaso wokhetho eChatsworth eningizimu yeTheku ngaphambi kokhetho lokuchibiyela oluzoba ezigcemeni ezintathu esifundazweni ngoLwesithathu. Iqembu liphinde lamukela amalungu eqembu amasha aqhamuka eqenjini eliphikisayo iDA. I-ANC esifundazweni semkhankasweni wokubuyisa kwesekwa okulahlekile ngaphambi kokhetho lukazwelonke longonyaka ozayo. Endabeni ze-SABC ngingahenda Mhlongo kuseThekwini. Ulandulele lunozakuzaku woMzantsi Afrika kwilizwe lase-Algeria uBilly Masetla isebe lezobudlelwane namazwe ehlabathi noqhokwano liye laqinisekisa ukusweleka kwakhe. Usutywe kukufa namhlanje sele iminyaka 69 kulandela ingulo ende. uMasetla usebenze kumacandelo ohlukeneyo phantsi korhulumente woMzantsi Afrika kuquka kuba ngumlawuli jikelele we-arhente yezobunhlola kuzwelonke. Alisayikulibhaleka igalelo lakhe kubandakanyekeni kumzabalazo wawunyevulela urhulumente wengcinezelo. Wayelitshantliziyo lomkhonto wesizwe ngexesha lobandlululo. Ngomlomo wesithethu umphathiswa wesebe lezobudlelwane namazwe ehlabathi uNaledi Pandor ukuchaze njengelahleko enkulu kuMzantsi Afrika ukusweleka kukaMasetla. The Department of International Relations and Cooperation is deeply saddened by the passing on of South Africa's ambassador to the Republic of Algeria, His Excellency Billy Masetla. Ambassador Masetla passed on today, 14 May 2023, after a long illness. Minister Naledi Pandor sent a message of condolences to the family, friends, and all the loved ones of Ambassador Masetla, saying South Africa has lost one of its dependable representatives and most experienced, who was a firm believer in the ideals and objectives of Pan-Africanism. uMasetla sele esuka kubanjwa phantsi kwenkqubo engenalusini yorhulumente wengcinezelo etyholwa ngokuqhogana ne-ANC kumzabalazo wenkululeko. Wayekwangomnye wabasunguli be-Congress of South African Students, wadlala inxaxheba nasekusekweni kwe-Azanian Students Organization ngo-1979. Makaphumle ngoxolo.
Abahlali baseNelson Mandela Bay abathe bachatshazelwa zizandyondyo zemvula bagxeke umasipala ngeempuphuma batyhola ubuqhitala kuthungelwano lwemibhobho yamanzi njengonobangela wezikhukhula. Iimvula ezimandla zikwabangela ukuphuphuma kwelindle kwingingqi yakwaZakhele. Abahlali bathi le meko ayinyamezeleki yaye namalungelo wabo anyashiwe. Iimvula zidale umonakalo kule lokisha kwaZakhele. Uluntu lwalapha belungakwazi ukuphuma ezindlini zabo ngenxa yale meko engancumisiyo. Unesikhumbuzo fihla ngomnye ongenelwe ngamanzi ngaphandle kwendlu yakhe. Uthi uxhalabile njengoko le meko imosha iindonga zendlu yakhe. Abahlali balapha bagxeka inkqubo kamasipala yokufunxa amanzi. Idrain iya overflow and yenzeka qho lento kwakunetha. Nekhansila yethu iyayazi but asiboni into iqhubelekayo yenzekayo ide ibe permanent. Le mvula bhuti enkulu affecte kakhulu. Totfani ngokuyiqhekeza namadonga phezantsi. Engekho into in-affecta wesi kuba incethwa nayisurage. Namashishini aye achaphazeleka ile meko yemvula ezimandla. It's very bad. The whole day we didn't get the customer. No one doesn't cross the water to come inside to do the hair. So it's very bad. Kuseza kuphinda kunethe kule viki kodwa umasipala ombhaxa iNelson Mandela uthi uzilungiselele kuncedeni uluntu. Kuye kwanetha imvula elinganiselwa kumthamo ongange-87 ukuya ku-150 mm. Le mvula ayewagcwalisanga amadama amaninzi ngamanzi. Yes, absolutely. We currently in Motherwell, we have been to a number of informal settlements. KwaZakhele has been very badly affected. There is a joint operations centre that has been established to deal with these issues, and our officials are on the ground to try and just bring a little bit of relief to our people. The drainage, as far as the drainage is concerned, because we haven't had rain for such a long time, the stormwater drains have become blocked. There is a lot of debris lying around, leaves, etc., that aren't washed away by constant normal rain. You must remember the last good rain we had was January. That could have washed the drains a bit. So most drains were partially blocked up. Abaqhubi bemoto babongozwe baqaphele ezindleleni. Ezinye zemoto ziye zahlangulwa. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Abazali besikolo samabanga aphantsi eDwaleni kwaBhokweni kwiphondo laseMpumalanga bamemelela urhulumente ukuba akhe amanye amagumbi okufunda kwesi sikolo. Abafundi bafundela kumagumbi aphuphumalayo nezakhiwo ezibhidlikayo. Kungoku nje usekela mphathiswa wesebe lijongene namaqumrhu karhulumente umnumzana Obed Bapela unikezele ngamagumbi ethutyana amabini kwesi sikolo. Ukuphuphumala kwamagumbi okufunda ngumngeni kwesi sikolo. Abanye abafundi bafundela phandle ngelixa abanye befundela kwizakhiwo ezibhidlikayo. Elgumbi lalidla ngokuba yindawo yokuhlamba imoto kodwa ngoku lijikwe layindawo yokufunda. Abazali bathi bayawamkela amagumbi amatsha okufunda kodwa bathi banenkxalabo zimeko abantwana babo abafundela phantsi kwazo mihla le. Kahle ngale sikolo sethu sinebantwana labaningi kakhulu la kule sikolo. Inkinga nje ukuthi indzawo ekufundzela adikho kahle. Bazama kona kwenda siwabonile khona lamanye amagumbi laseka akhiwe kodwa akukaneli. Akukaphephe ukufundzela ngaphandle abantwana ngoba nyari kunemakhada kuyabanza and then labanye abantwana bayagula. Kwilinge lokunceda izikole ezitsala nzima, isebe lijongene namaqumrhu karhulumente libambisene neSAFCOL lakhe lamagumbi mabini ukukhawulelana nabafundi kule ngxaki. Sibonile ke kule sikolo eDwaleni primary school lapho bakhe khona amaklasi amabili labantwana bebefundela egarage yeimoto evalwe ngamaplastiki. Uma imvula inetha bayanethwa kuyabanda, uma kuchisa iyachisa iplastic liyana. So namhlanje ke bangena emaklasini amasha amahle. Inkampani SAFCOL yakhe lamagumbi isebenzisa iinkuni ezisuka kwimithi eyityalileyo. Le nkampani iceba ukunceda nezinye izikolo kumaphondo ohlukeneyo eLimpopo naKwaZulu-Natal.
I believe that it's the beginning. We have done similar work in the communities on different projects. So it's definitely not the last time we're doing this. Icandelo labucala liyabongozwa ukuba lifake isandla ekuncedeni izikolo ezikule meko. Kwakuvimba olurhatya ubuhle bukagqirha Nandipha Magudumana xa evele enkundleni kudala incokolo kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Spotise kwabo basani kungena Iindaba ku SABC 1 nakwijelo iDTT. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba xa ufuna kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ubume borhulumente ngomnye wemiba kwintlanganiso phakathi kwekomiti NWC ye-ANC kunye ne-PEC yeqela kwiphondo laKwaZulu-Natal kule mpelaveki. Abahlali baseFort Gale eMthatha eMpuma Koloni basaxhome amaxhala kukwethuka emva kokufunyanwa komzimba ofunyenwe ufakwe engxoweni ze walahlwa emgqomeni. Izityholo zayamanisa umzimba womfi neqabane lalowo behlala nayo kule ndawo. Umrhanelo ubanjiwe yaye ujamelene netyala lokubulala. Kosimanye kunyezi senzeke kwesi strato nalapho sishiya abahlali abaninzi bothukile bambi bezibona bengakhuselekanga. Umzimba wale ndoda ufunyanwe ufakwe engxoweni yenkunkuma apha phambi kwelisango lalo mzi. Abahlali bathi ezi sithandane zesini esinye bezihlala kwigumbi elinye kule ndlu engapha kwezindonga. Apparently i-gay couple ibihlala apha, utata omdala nomntana ona 19. Umntana uye wagwaza utata wamsongela wayombeka enkunkumeni. Abahlali bakhathazekile bakholelwa ukuba yongeza kulwaphulo mthetho olukhula ngamandla kulo mmandla. Nawo bamama bancedisayo bakhe babanje inkunzi bathathe ulizipaji kuthathwe namakhadi abo. Apha eFort Gale kudala ziyenzeka izinto kuvele kumisa imoto abantwana bezihambela okanye umuntu oncedisayo esiya kuloo ndawo axelenga kuyo kumisa imoto kuthathwa ii-cellphones kuyathwana siyaqhekezelwa, there are gunshots. Amapolisa ephondo laseMpuma Koloni aqinisekisile ukuba ngenene kubule umuntu apha yaye ukho umuntu obanjiweyo logama kusaqhutywa uphando. Zithi ke ingxelo baye banengxabano nethe yakhokhelela ekubeni lo unominyaka 19 umrhanelwa wahlaba lo uneminyaka engama-35 lento ke yenzeka pha endlini kamfi ngokwengxelo ke sizifumeneyo isizeka abanisuku asikaziwa kodwa ke singamapolisa sivule ityala lokubulala. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Ubonakale bayimbelokazi ugqirha Nandipha Magudumana xa evele enkundleni eBloemfontein kukho kubethabethana kwezimvo ngale nkangeleko. Ugqirha Magudumana waqala ukuvela enkundleni ezogqume ubuso kwaze kwisihlandlo sesibini inkundla yamyalela ukuba azityhile ubuso uqinisekisa ukuba nguye ngenene. Emva koko ubonakele ukuba nakunandi Magudumana wenene ukuqala kwinzipho iinwele ukuya kummemezi wobuso make-up ukutsho de oko kwavusa imibuzo yokuba uzifumana phi inkonzo ezimenza abe nje eselivalelweni. Ukutsala amehlo nangakumbi uNandipha unxiba umsesane wakhe omtshato nodla ngokuthatyathwa ugcinwe xa ubani eselivalelweni. Sibuze abahlali baseBloemfontein baphendula bathi. For me, for lack of a better word, I would say that Nandipha is remarkable. She's very pretty. Even like in a jail cell, she's still pretty. Her eyebrows are on fleek, her nails, her hair, like, you know, the thingy, the edges are always on fleek. So I like her. I like her style. She doesn't let her problems define her. I think if Nandipha can have access on such facilities and it's not illegal, then why not? Abanye bafuna ukwazi ngaba unencutshe yobuhle adibana nayo ngoku elala izamla intolongweni. Nandipha matter special treatment, so I'm not happy about it. You ask yourself, how does she access all those? Anang, are they calling the whatever, the beautician or whatever to come, or is she going to the beautician, or what is happening? Isebe lenkonzo zoluleko lithi abatyholo abangekagwetywa bayazinikwa impahla zabo xa besiya enkundleni. As correctional services, we had to focus our attention on making correctional facilities
places of work where more inmates participate in structured programs. Hence, to ensure that the skills and training is achieved through offender learning. Hairdressing sites and saloons are available in our facilities. As SABU, we are closely monitoring the case involving Thabo Bester, Dr. Magudumana and others, in a sense that none should ever receive any preferential treatment, and maybe to sensitize society that awaiting trial prisoners do not wear orange overalls as they are not yet convicted. Nakuminathi yokuqhagamshelwana abantu basitshanda igila ngoba ubuhle bukaNandipha Magudumana. Kusweleke abantu abasibhozo emva kokuba iteksi ezimbini zingquzulene ngasesibangweni kuhola wendlela u-N2 phakathi kwasemthatha nendlela ejonge kuqumbu kwiphondo leMpuma Koloni. Kubikwa ukuba le teksi yohlobo lweQuantum ibithwele abantu abathandathu isuka kuqumbu. Kusweleke abantu abathandathu ngethuba kungquzulana ezizithuthi ngelixa isithathu esonzakele kakhulu sibalekisele kwisibhedlele Nelson Mandela Academic. Ababini basweleke ngethuba befika esibhedlele kanti abanye bakwimeko engaginyisi mathe. Abahlali baseKlerksdorp kumasipala wasekuhlaleni eMatlosane eMntla-Ntshona bangqukrulekile ngamaxabiso aphezulu ombane nenkqubo yohlawulo elengalengayo. Bathi babhatala umbane ngamaxabiso axhomileyo angaphaya kwamaxabiso afanelekileyo. Abahlali bakwakhalaza ngokuhlawuliswa ngokungafanelekanga, nto leyo yenza babe namatyala kunzima ukwahlawula kumasipala. Antsa uquvileyo imihla nezolo kuqabela ngaphaya kwamaxabiso ombane aqatseleyo ukuba phezulu. Mama unabantwana abathathu ungaphangeliyo uthi oku kwenze isikhova saxholitha ekuxhaseni usapho lwakhe. Uthi ndithanga umbane rhoqo yaye ndiqongqotha imali engaphaya kwama300 erandi yaye andiphangeli yonke into ijongene. Obhili Mhlakaza oqhuba ushishino elisakhasayo kule ngingqi uthi ngenene kungamabomu ukuxhonywa kwamaxabiso ombane ngumasipala notyholwana ngeenkqubo zentlawulo ezinohanahaniso. Balixingetyeni kuye ngamaxabiso aphezulu ombane njengoko kufuneka ithenge umbane wekhaya nowoshishino. Igumbi lorhwebo laseVesval lithi zithontelene izikhalazo zidandalazisa umbhodamo kwinkqubo yoqikelelo lorhwebo eqhutywa ngumasipala wasekuhlaleni. I believe is that even the very estimates that they are using, it's inconsistent and it might not be in line with the bylaws. Kunjalo umasipala eMatlosana uthi amaxabiso ombane neenkqubo zentlawulo yabo zihloliwe zalungiswa. We've taken it into a serious consideration and we are working with DBSA to ensure that we are cleansing our data so that our billing system is credible and reliable. Umasipala utakhuzisile ukuba abahlali abachaphazelekileyo banikeze ingxelo yayiphina inkqubo yentlawulo engafanelekanga ukuze kulungiswe ulengalengo. Liphantsi kwelifa elimnyama eliziko losasazo i-SABC emva kokusweleka kwingozi yemoto komnye wabasebenzi balo Ukufumana oneminyaka i-42 budala. Le ngozi yenzeke kufutshane naseBloemfontein eFreystata. Ukifo bephume ngokomsebenzi ukugana kwakhe nale ngozi. Waqeshwe e-SABC ngo-2004 kwaye usebenzele icandelo lezemidlalo nelendaba e-SABC. Ushiya abazali bakhe, umntwana oyintombazana, abantakwabo ababini nodade wabo.